Een hartlicha Gruss un Welkom saj wie aule nieschieeje Hierasch, dee jieren sea interessaunte Jeschichten horchen. Wie wenschen junt väl Freid biem Toohorchen. Doa mischt sikj eene Grupp Mana doch sea met Säkjen. See sochten am hia un doa, aulawäajen. Oba daut holp nuscht. See sochten am aun de Kaunt biem Jordanfluss. See sochten am enne Staut. See sochten am opp de Boaj. Oba noa nich wia eene Spua von am. 50 Mana wieren en de Grupp toom am sieekjen. Dree lange Doag hauden see aul jesocht. Oba kjeena haud am jeseenen. Kjeena kunn eenen Berecht jäwen. See fungen am nich. Wäm? Daut saust du nu selfst utfinjen. Bestemmt hast du sienen Nomen aul mol jehieet. Un dan wort groot bekaunt jemoakt: Hee kjemt ut Tischbe. Siene Oabeit? Profeet. Hee räd, waut Gott am beopdroacht haud. Un aules, waut hee em verut jesajcht haft, daut es passieet. Brow deed hee däm Kjennich en dee Tiet opp siene Sinden hanwiesen. Eene Tiet lang brochten am de Väajel daut Freestikj un daut Owentkost. Opp eenen Boajch deed hee bäden un Gott leet Fia vom Himmel faulen. De Bediedunk von sienem Nomen es: Gott es de Har. Weetst du nu aul, wäa doamet jemeent es? Wan du romsieekjen deist, kaun die de Bibel halpen. En 1. Kjennichs, Kapitel 17, Varsch 13. Daut es em ieeschten Deel von de Bibel, em Oolen Testament. Doa finjst du däm, waut see sieekjen. 1. Kjennichs 17, Varsch 13. Schriew sienen Nomen opp un schekj daut no ons. Vejät nich, diene Aunschreft un dien Ella opptoschriewen, un dan kjrichst du eene Auntwuat. Un dan kaunst du uk boolt mea äwa dise Persoon hieren. Tschau, tschau, sajcht junt Eva vom interessaunten Jeschichtenprogramm. Un wan du Froagen hast ooda ons waut schriewen west, dan horch no dise Adress: teleninus.py@gmail.com. Un nochmol buchstabieren wie dee: teleninus.py@gmail.com.